Bore da pawb, sut ydych chi? Ia, hapus i fod yma. mae gen i hogyn bach, 7 mlynedd oed, o enw Bleddyn. Bleddyn, fydd y pumed cenhedlaeth o'n teulu ni i tyfu fyny yn y pentre. Ond ar ôl deud hynny, ni fydd Bleddyn yn deffro bob bore i weld harddwch yr afon dyfu fel wnes i, gan ei bod ni wedi cael ein prisio allan o'r pentre fy hun. Da ni wedi bod mor lwcus i allu prynu tyddyn bach oddi ar ein teulu am lot llai na'r pris farchnad yng Nghymeithlon, sef y cwmbychan sy'n ôl iawn y dyfu, lle hynod o brydferth, ond ar ochr anghywir y mynydd. Mae Aberdyfu wedi newid cymaint dros y blynyddoedd. Pan o'n i'n fach, oedd na cymuned agos iawn, gyda llawer o bobl yn enwedig y genhedlaeth hun yn siarad Cymraeg, a tua 40 o blant yn yr ysgol gynradd. Pan oedd mam yn fach yn 50, oedd na 2 ysgol gynradd yn y pentre, gyda tua 100 o blant. Rwan, y dyddiau yma, does na ddim ysgol gynradd o gwbl. Gyda'r plant sydd yn byw yn y pentre, heb adnabod ei gilydd oherwydd, mae nhw'n mynd i 3 ysgol wahanol yn yr ardal, ysgolion gynradd i rai. Pan dach chi'n cael ysgol mewn pentre fel Aberdyfi, dach chi'n tynnu allan calon y cymuned a rhoi hwylen arall yn ein arch. Ar gwyl y banc yn mis Awst, mae yna tua 2,000 o bobl yn pentre, yn y gaea yw 600. Mae bron iawn i 60% o adeiladau yn y pentre yn ailgatrefi neu yn cael eu gosod ar gyfer gwyliau. Mae yna tua 300 o tai i rentio ar gyfer gwyliau, ond dim un heddiw er mwyn byw tymor hir. Dim un yn y pentre. Dim byd o gwbl. Yn ystod cyfnod y clo, wrth glywed am bobl o tu allan yr ardal yn prynu tai yn canol y pentre am cash, heb boddran, hyd yn oed cael viewings, a teuluoedd lleol yn cael eu taflu allan o gatrefi er mwyn creu mwy o Airbnbs. O'n i'n aml iawn yn torri lawr ac yn crio. O'n i'n teimlo mor anobeithiol. Ond, diolch Beth, wnaeth ffrind o Llandidoch roedd mewn cyswllt gyda Steve ac Cara Wilson, oherwydd oedd y gymuned yna mewn i'r un sefyllfa. Ddaru ni dechrau creu rwydwaith o bobl oedd yn poeni dros yr argyfwng tai a colled yr iaith Gymraeg, ac yn y diwedd creu y siarter cyfiawnder cyntrefi gyda bobl fel Chris Thomas oedd ar y fideo, Robert Idris, Bethan, Elin, Jeff a llawer mwy o bobl. Da ni wedi cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru, a diolch i Julie James am hynny, i redeg y cynhadledd ar gyfwng tai cyntaf oed ym Mychynlleth yn mis Chwefror drwetha, gyda 120 o bobl yn mynychu. A da ni wedi cynhyrchu adroddiad gyda 10 o amrymellion. Os da chi heb weld o, please gofynnwch ni am gopi. Mae'n ddarlleniad gweddol dda. Dwi'n teimlo rŵan ar ôl y cyfnod yma ers y cyfnod y clo, fel dwi wedi dod o hyd i traib fi o'r diwedd. Bobol sydd ddim am eistedd lawr a crio. Bobol ysbrydoliedig sydd am achub ein cymunedau cyn fod o'n rhan hwyr. Dwi wedi dysgu fod o'n bosib i cymunedau helpu ein hunan. Gyda cymorth, cwmpas, cyngor Gwynedd a llwyth o bobl eraill, mae prosiectau cymunedol Aberdyfi wedi llwyddo i cael grant gan y Shared Prosperity Fund am 500,000 o bunnoedd er mwyn achub y swyddfa post a garej yn Aberdyfi. Y garej oedd taid fi wedi sefydlu yn ôl ym 1922. Mae o'n bleser mawr i weld cymaint o prosiectau cymunedol yn llwyddo hefyd, ond mae angen llawer mwy o gefnogaeth, cymorth ac arian i'r ymuso'r grwpa cymunedol a chymryd y straen oddi ar ysgwyddiad
gwirfyddolwyr sydd yn redeg y prosiectau anhygoel yma mor aml. Dwi mor falch o gyngor Gwynedd am ei ddiffyg ofn a'i pholisiau arloesol fel codi treth cyngor, erthyg o pedwar a prynu nôl tai mewn cymunedau ni. Mor aml, da ni'n clywed fod adeiladu tai newydd i'r ffordd i ddatrys yr argyfwng tai. Ond da ni'n gwybod bod rhaid ni bod llawer mwy creadigol na hynny. Yn Aberdyfi, does na ddim llawer o tir ar ôl i adeiladu tai, da ni wedi gwasgu rhwng y môr a'r mynydd. Mae'r mater mor gymhleth yn dydio. Dydy o ddim yn wneud i ymwneud â chreu cartrefi yn unig. Mae angen creu llefydd a cymorth i bobl lleol, creu busnesau newydd a chyflog dda trwy gydol y flwyddyn. Da ni angen ysbrydoli a chefnogi ein bobl ifanc ac alluogi nhw i gweld dyfodol deniadol yn ein cymunedau. Da ni'n angen cyfarthrebu yn well a defnyddio positifrwydd i ennill drosodd rai o'r bobl sy'n camddeall y resymau fod polisio fel codi treth cyngor yn cael ei wneud. Dwi'n gweld hwn yn aml iawn yn Aberdyfi. Nid fel maen nhw'n deud fod Gwynedd Council can't manage their money so they're raising funds out of us. Dwi'n clywed hynna o hyd yn Aberdyfi. Mae'r agwedd yma yn rhy aml, ond weithiau pan dwi'n esbonio'r ffeithiau dwi'n newydd sôn amdan yn barod, mae pobl yn dechrau deall ac mae agweddau nhw yn newid. Wrth gwrs, fydd na rai sydd ddim eisiau gwrando a maen nhw'n hapus iawn i chwarae'r victim bob tro. Dwi eisiau gwybod oes na ffordd o estyn allan i'r bobl sydd am gwerthu eu amgartrefi a'i letsgwylio a dweud, have you actually considered letting your property residentially? Ac esbonio am yr argyfwng tai, a'r dau o ni y byddent nhw yn gallu wneud yn y cymunedau yn y broses. Mae bob un tŷ sydd yn cael ei troi nôl mewn i cartref yn gyfri. Mae yna heriau enfawr wynebau yn cymunedau. Ond dwi yn credu fod yna ddigon o allu, anger a positifrwydd rhwngddo ni i gyd i sicrhau dyfodol, bywiog a chynaladwy i'r cenedlaethau sydd i ddod.